Longria Purki Mojo Nang Simsab Doji Non get Hurmia way to Umpan, Lamed Lamchawan in Kahana Tumhan, Lapenon, Charlie Bomb, Low Charlie Bomb, Abang Pubang Pupani Letuning Ria Banke, Emetanga Judan Jubat Penchang Log Vir Edgy, Lasilitum Sipe Chanang Po, Iltum Ching Honangji Nang Songja Nang Nokbe Nang Monsam Simandet Purki Muaman Sengthera dapa monjir sopen ceng barkre Kapang rithek nong nam nang dodong kaike Simandet nang longria cethe Nang men pen kata pliatum Nang men pen kerengatum Nang represido konat lo na konat lo kedo Sine lamoy pidundun Ciklo longso ke arum kali angsong si doji Mukakta klolin pen kali sampri pensi jirpoji Khei ki sungaluti suding Rada kasengri Rada seki Prepo Nang kewan asam prekimi pensi Jakong aphan nang pran aphan Jinghon he nang ke Nang khai henlo nang mumang Nang rat henlo nang perthe La henlo nang kar ikai ke Ser rupen kapali Hijung pen kar u nang hemtun Aduy ahoy ke plaka khinde ave Kibi kithi sarphi sarphu Nang pen kurwang thu kelong kaike Lahen lo Nang kaike kelong rara sengme O songja O nokbe O monsam Nang sengme netum long lo Nang kemang netum thek long lo Lahen lo nang keng boda jo sera hirjume Tur det khelan det dower